Nongma ahing ama ikikina tumduna leiringaida makhoigi mayumgi hol adudagi kanaguma mana tapna wa ngangbagi khonjel ama laklami khonjel adu mami sami taraba matungda ikiki mikap thoklakhi khonjel adu taraba matungda khonjel adu kikuko gi sumalami amati kikuko na mangonda wa ama haining basumalami ikikina khonjel adu taduna leiringaida mahakna nupi masa mana nokpagi khonjel ama sutarami Ikiki kudakta hol aduda laklami adubu mahakna mafam aduda kanamata leiba uramde numit adugi ahing adugi thokdok adugi matungdagi asiguma thokdok asi toina thokba hawraklami ikiki gi mamaga mapabunganasu khonjel adu taba hawraklami nongma numidama ikiki thabak sururba matungda mayumda halaklami mahakna mahaki ka adugi manung aduda Kikuko na yeklamba painting mayam ama chakhaiduna leiramba ukhi amadi Okiku Laifadi adusu painting mayam adugi marakta taaduna leirami ikiki gi mamaga mapabungasu yum aduda leiramde amadi yum adugi thongnau sing adusu loina thingduna leirami maram aduna ikiki mase pomna magasi kanana tawram libno haibadu confirm ama khanglamde adubu numit aduda ikikina Okiki Laifadi adubu self adugi mathakta amukka thangarpa matamda mahakna yamna angakpa wa ama notice tawrami madudi mangak samfau yauramba Laifadi adugi masamadu haujik sangalaktuna sagan fawau yauraklami Madoda sunatana hanadi Laifadi adugi masamadu musin murambani adubu haujikti mi amagi masamamakumna brown color ki machusu khara changlaklami amadi samadugi matonadasu sangba manaramde ikikina wafamasi mahaki mamaga mapabungada tamluba matamda makhoina madopamna magadu mahaki wakhalna oiramgani haiduna haibirami amadi ikiki mamana Laifadi adugi masamadu amuk hanna mangak samfau kathalami ikiki mamana Laifadi adugi masamadu kathatluba haibasi makhoigi khwaidagi aranba thabak haibadu oigadawri